Bonsoir. Bonsoir, merci d'être si nombreux ce soir. C'est aussi un concert que nous attendions tous, parce que c'est le concert, si je puis dire, le concert 200% judéo-espagnol. Je vais vous expliquer tout de suite pourquoi. Alors, d'abord quelques mots sur les musiciens et le chanteur. D'abord pour vous dire comment moi je les ai rencontrés. Alors, moi j'ai eu beaucoup de problèmes avec la musique judéo-espagnole dans mon histoire. J'aimais beaucoup la musique, mais sauf la musique judéo-espagnole. C'était un problème quand même dans mon histoire. Je sentais bien qu'il y avait quelque chose qui m'échappait. Alors, c'est ce qui me posait problème surtout, c'était les interprétations contemporaines du chant judéo-espagnol, les arrangements. Il y avait beaucoup de groupes, évidemment, beaucoup de pratiques, mais je ne m'y retrouvais pas. Ça ne m'émouvait pas. Voilà, je n'avais pas d'émotion. Et alors j'ai cherché. Je suis parti à la recherche et j'ai trouvé quand même quelques chanteurs très émouvants. Lazare Angel en particulier, Lazare et Anna Angel, Jacques Mayesh, Chaim Effendi. Alors j'écoutais des choses très anciennes, voilà, je pensais que c'était une histoire qui s'était arrêtée, hein, et j'étais assez triste de ça. Alors j'ai écouté des choses un peu éloignées, vous avez écouté Bevis Marks par exemple, donc je me disais, il y a quand même des choses qui sont intéressantes, mais c'est très périphérique quand même par rapport à l'histoire de mes grands-parents, arrière-grands-parents. J'aurais aimé écouter ce qu'ils écoutaient, mais aujourd'hui. Et puis il y a 9 mois, 10, je crois à peu près, avec une amie, on a découvert la collection de Susanna Weiss-Shahak, qui est ici. Et dans les films de cette collection, qui sont présents sur Internet, YouTube par exemple, il y avait un enregistrement de Kobi Zarko, Tres damas van a la misa, un chant de messe. Alors j'ai découvert le chant judéo-espagnol, enfin j'ai, pour la première fois, écouté un enregistrement contemporain qui m'émouvait vraiment. Et c'était un chant de messe. Voilà. Alors ça, c'est tous les paradoxes de notre histoire. Et du coup, moi qui étais à la recherche de la tradition perdue, j'avais la tradition retrouvée en face de moi. Et alors j'ai écouté, j'ai découvert Kobi Zarko. Et Kobi Zarko, c'est extraordinaire parce que c'est effectivement comme s'il y avait un retour du temps, comme si le temps ne s'était pas arrêté. Il a reçu la tradition directement de sa famille, qui est en partie turque, en partie grecque, et en particulier de sa grand-mère, dont il a été très proche. Il nous l'a raconté ce matin, à certains d'entre vous. Et donc, c'est un peu un trésor vivant. Vous savez qu'au Japon, les Japonais, quand un artisan détient un savoir exceptionnel, on lui donne un statut un peu de monument national. Ben, pour moi, Kobi Zarko, c'est un peu comme ça, mais je voudrais pas évidemment le muséifier. Mais il arrive des fois, alors là, on est entre nous, hein, je vais vous raconter une petite histoire parce que vous avez un programme qui sera légèrement différent de celui que vous allez voir ce soir. Il devait jouer avec un pianiste. Ma el pianista, devant le monument national judéo-espagnol, s'espanto, se fuyo. Et nous avons dû recourir, eh bien, à un judéo-espagnol pour l'accompagner, bien évidemment. Et donc, c'est Renato Kamhi, qui est né à Sarajevo, d'une famille de musiciens, d'artistes séfarades, qui l'accompagnera ce soir. Il a relevé aussitôt, je dois dire, il y a à peine 10 jours, le défi qui lui a été proposé d'accompagner donc ce chanteur. Et ils ont travaillé ensemble et ils se sont très vite compris parce que ils ont la même façon de travailler, c'est-à-dire sans partition. Notre ami Renato Kamhi a aussi appris de son père à travailler la musique séfarade, l'interprétation séfarade, sans partition. Donc il sait aussi très vite trouver sa place avec un chanteur. Donc je ne vais pas m'étendre plus longuement. Je laisse donc tout de suite la place aux musiciens. Merci. tore. En la tore ay una ventana. En la ventana ay una ninya ke a los marineros yama. En la ventana ay una ninya ke a los marineros yama. Si la mar era de leche, los barkitos de kanela yo me mancharia entera por salvar la tu bandiera. Yo me mancharia entera por salvar la tu bandiera. Dame la mano, palomba, para suvir al tu nido, maldicha ke durmes sola, vengo a durmir kontigo. Maldicha ke durmes sola, vengo a durmir kontigo. Ande me yevas, palomba? Al eskuro de la tadre, a la luz de la farola, todo el mundo mos konose. A la luz de la farola, todo el mundo mos konose. Esta serena esta loka, kere ke la ame yo, ke la ame el su marido, el tiene la ovligasion. Ke la ame el su marido, el tiene la ovligasion. Grasias. Buenas tardes. Kuantos de vozotros no entienden espanyol o ladino? Ah, uno. Si. Uno, no. Uno no importa, no. El Dio ke te apiade, ijo. Bueno, i no se por ke vos konto François, nasido de Israel, mis parientes son orijinarios de Salonika, Estambol i Rodes. Vas a demandar komo, dos padres tiene, dos madres tiene, komo puede ser? Bueno, mi padre es de Salonika, mi mama es de Estambol, la madre nasida de Estambol i mi nono, ke es mi abuelo, nasido de Rodes. Se rekontraron en Estambol, la tomo a mi abuela, mi nona, a Rodes, un ijo i una ija, terser. La kuatrena, ke es mi madre, ya la pario en Estambol. Tres ermanos nasidos en Rodes i el kusur de la oya, komo se dize ande mozor, el kusur de la oya en Estambol. Tengo dos ijos, una ija i una nieta. Una nieta ke se yama Alma. Alma, vida i korason. Tiene un anyo i medio i eya me yama nono. No me yama saba. Saba en ebreo es abuelo. El saba es el otro. El uno ke vino de la Polonia es el saba. Yo so el nono. I tan dulse lo yama el nono. Nono. O sea, bueno. Mas ke keres saver? Si, esto bushkando novia, si alguna esta pronta, si. No? No? Bueno. Entri una kaza chika. Vi de una de anyos era. Le deklari bravo. Entri una kaza chika, vi de una de anyos era chika, le deklari l'amor. De anyos era chika, le deklari l'amor. Sali delantre de eya, ermoza komo la estreya, ya me sendio kon eya, sin tener piadad. Ya me sendio kon eya, sin tener piadad. Pasharo volando los mis ojos. El me desho asperando, sin tener piadad. El me desho asperando, sin tener piadad. Pasharo de ermozura, linda la tu figura, aserkate a mi lado, te oyere la voz. Aserkate a mi lado, te oyere la voz. Yora, kerida, yora, estamos en mala ora, tenemos kruela djente, no mos deshan bivir. Tenemos kruela djente, no mos deshan bivir. Grasias. Grasias. Mira ke esta tadrada va a ser muncho a kapela, porke ya vos konto, les kontates, ande mozotros se dize en espanyol o en ladino, el pianisto se fuyo a pie deskalso. Disho ke este repertorio es tan riko i ay ariento todo, disho, no. Se fuyo. Bueno, malorozamente ke esta Renato Kimhi aki. Kamhi, Kamhi. Si no estava Renato, era 21 kantika, romansa, a kapela, a kapela, a kapela, a kapela. Bueno, La roza enflorese. Tsur mishelo ahalnu en ebreo. Ay de regalado. La roza enflorese en el mez de mayo, mi alma se eskurese sufriendo del amor. Mi alma se eskurese sufriendo del amor. Los bilbilikos kantan en el arvol de la flor. Ay debasho se asentan los ke sufren del amor. Ay debasho se asentan los ke sufren del amor. צור משלו אכלנו, ברכו אמוני. שבענו והותרנו, כי דבר אדוני. שבענו והותרנו, כי דבר אדוני. Grasias. Sarajevo. Sarajevo, 1900, kaji 20, me parese. Si, los 20 del siglo pasado, si? Bueno. A kapela regalado. Tienes paydos. No te vayas. No te fuyas. Ya es bastante uno ke se fuyo. Ke es akeyo de la manyana ke arlumbra mi korason? No son las estreyas de la manyana, ni son los ojos de mi amor. No son las estreyas de la manyana, ni son los ojos de mi amor. O es este un vergil verde ke arlumbra mi korason? Si mi korason ventana tenia, ken poderia ariento mirar? Kampos i vinyas se despertavan por viver tanta dolor. Adio, la mi kerida, o adio, mi lindo amor. Adio, sol i la luna, o adio, mi korason. Bueno, grasias. Saloniki, 1900, kaji la edad mia, 1917, despues del fuego. Avia un chalgiji, kerido François, chalgiji, ke kantava, se yamava Jako, tambien mi nombre. I por esta razon es la kantika ke se eskrivio atras kaji 90 anyos arriva de mi nombre. Alevanta Jako. Mi kolaboradora, la doktor Susana Weich-Shahak, regalada. Keres Keres adjuntar a Jacob? Ven, regalado, ven. Un repertorio muevo. Vozotros no ay de menester muncho, sino dar palmas. A lo menos. Alevanta, Jacob, en bodas i en eberi, no te amostres flako, ke tienes mushteris, mushteris de meanas. Yo les kanto sin kedar, me maneo komo un barko, a mi ya me yaman Jaco. Me maneo komo un barko, a mi ya me yaman Jaco. Alevanta, Jaco, en bodas i en eberi, no te amostres flako, ke tienes mushteris, mushteris de meanas. Kon antojos i parpar, yo me vo komo piola para les yevar la bolsa. Yo me vo komo piola para les yevar la bolsa. Alevanta, Jaco, en bodas i en eberi, no te amostres flako, ke tienes mushteri, mushteris de meanas. Yo me amostro muy kurnaz, se las tomo al ke beve, le kanto komo se deve. Se las tomo al ke beve, le kanto komo se deve. Grasias. Atras 2 anyos partisipi en Buenos Aires i la sinyora ke era okupada, djusto komo François, dize: "Mira, si vas a venir a kantar, no kantes las mizmas kantigas ke kantan todas. I ene vas a kantar La vida do, i ene vas a kantar Morenika." Bueno, mira, te vo a kantar una kantiga ke no la saves i tu. Perfekto, me disho. Se asento en la primera. Avrimos la tadrada, kantimos Adio, Bilbilikos, en fin, la tresera. Ya esto viendo ke la kara se le esta aziendo un poko vedre. Eya disho de eya para eya: "Esta kantando lo mizmo, parese." Dize: "Agora una kantika, Florika la servidera." Florika la servidera de Salonik, 1925. Apenas empensi a kantar, la mujer se esta parladando de reir. Esta sentada al lado de mi, se esta riendo. Dishe yo: "Ke afito?" En fin, eskapi la kantika, me disho: "Dishites ke no la van a konoser." Florika la servidera es un tango, la garufa de Buenos Aires antes ke arrive a Salonika. La tango La Garufa, Florika la servidera. Es primera vez kon violin ke la Florika se va a oir. Yo so una servidera en una kaza i so muy enguerkada al kaminar. Los rayos de mis ojos son komo brazas i tengo en kada kara un lunar. Ayi onde yo siervo tengo un viejo, el padre de mi maestro, ya lo kansi. Lo paso i lo provoko por el espejo, el me aze del ojo, me dize ansi. Pararam. Florika, traime a bever mi alma. Florika, sin ke vea la madama. Florika, aunke ya paso mi tiempo, el perfumo de tu kuerpo me rende la mansevez. El mas interesante es del mansevo el ijo regalado de este par. Redondo, lindo i blanko, komo el guevo, koketo i estruido i buen parpar. Florika, traime a bever mi alma. Florika, sin ke vea la madama. Florika, aunke ya paso mi tiempo, el perfumo de tu kuerpo me rende la mansevez, me rende la mansevez, me rende la mansevez. Grasias. Savesh, le demandi a Françoise komo se dize, ya me olvidi entre mentes, komo se dize Bet Avot? Maison de retraite. Retraite. Bueno, en Petah Tikva ay maison de retraite de la populasion ke avla espanyol. Se yama Recanati, al nombre de Recanati, el grande bankero. Si. I aya se toparan la mayoria de la djente ke avlan espanyol. Dos amigas, Luna i Mazal Tov. Bueno, una noche estavan asentadas en el banko afuera. Estava muy areskuro i la luna estava arriva. Le demando Mazal Tov a Luna. Mazal Tov es fortune, ok? Bueno, el ke no save. Le disho: "Mira, Luna, no te espantas aki a sentar sola, areskuro en el banko?" "No", le disho Luna, "no me espanto porke el Bet Avot tienen avtaha." "Si, si, si", disho Mazal Tov, "yo tengo avtaha en el Dio." Le disho: "No, Mazal Tov, no avtaha en el Dio, avtaha en la puerta." "Si, si, si, yo tengo avtaha en el Dio." Disho: "Abre bova rastada, yo te dishe avtaha en el Dio, avtaha. El sinyor Aranya, ke se okupa por esto, metio guardianes, seguridad de personas ke te miren, no es avtaha en el Dio." I se enervo. Las dos eran amigas muy atadas, komo dos kulos en una braga. Le disho Mazal Tov, ke se apunto muncho: "Si, si, me deskulpo", le disho. "Yo ya se ke tu sos Alliance Israélite de Salonique. Yo no. Ke vamos a azer?" "Mira", disho, "estas mirando la luna?", le disho Mazal Tov a Luna, ke es eskapada del Alliance Israélite de Salonique. Le disho: "Kerida Luna, a tu opinion, kualo es mas serka, la luna o Londra?" Penso, penso la sinyora Luna, le disho: "Mazal Tov, ande izites estos anyos, pekado i manzia? Siguro ke la luna. De aki se ve Londra? No, siguro ke es la luna", le disho. El kante de 1928. Oy estamos muy istorikos, mansevikos, si. El kante de la tabakera, ke es de dos djudios ke lo eskrivieron, las palavras dependen de la melodia grega, Tzadik ve Gazoz se yama. Tabakera, saves lo ke es? Tabakera. El tabako, se ande meter tabako. O el sigaro, o entonses el tabako. Tabakera. Era de plata, el ke tenia paras. Tabakera su dene trefe να πάρω, γιατί τη βλέπω και βαθιά μελαγχολώ. Για που στο δάκρυ θέλεις να με κάνεις πέρα; Τι μου τη χάρισες στη ταμπακέρα αυτή; Για που στο δάκρυ θέλεις να με κάνεις πέρα; Τι μου τη χάρισες στη ταμπακέρα αυτή; Una mañana en una ventana tus ricas linyas dove yo las kontemplar. De akel dia tu, kerida mia, la alegria en mi no topa lugar. De akel dia tu, kerida mia, la alegria en mi no topa lugar. Ποτέ δεν μ' άφησες να δω μιαν άσπρη μέρα, και σου γουστάρει πάντα να με τυραννάς. Κι ίσως μου χάρισες αυτή τη ταμπακέρα, για να μου γίνει και το κάπνισμα βραχνά. Κι ίσως μου χάρισες αυτή τη ταμπακέρα, για να μου γίνει και το κάπνισμα βραχνά. Bravo! Grasias. Le demandi a Renato si alguna vez sintio esta kantiga. Disho: "Absolutamente niuna." Muncho, le merese muncho. El sinken prezidente del Estado de Israel, el sinyor Yitzhak Navon, me disho: "Ven, regalado de Kobi, tu ke saves tantas kantigas en espanyol o en ladino, no ay ni una kantiga ke ombre kantara a mujer i ke no se va a murir en los brazos, se va a enterrar, avrir la foya. No ay ninguna kantiga alegre?" Dishe: "Mira, ay una ke me ambezi los ultimos anyos de mi madre. Mi madre de vez en kuando ya kita una perla. Ama kaji tiene 89 anyos i de ainda kanta, i me dize: 'Ven, regalado, te kantare la kantiga ke no te kanti.' Le dishe: 'Mama, ande estan estas kantigas? Yo no las oyi nunka.' Agora me esta viniendo todo del tiempo. Aunke tengo tino de gato oy en dia, me disho, tino de gato, tino de gato. Eya dishe ke tiene tino de gato, ke se olvida. Ama las romansas no me olvido. I le demandi: 'Kantame una kantiga, no ke se save, ke esta eskondida en tu memoria.' Disho: 'No se, regalado, te kantare la kantiga ke es el ombre ke topo la flor de...' Mama, no se. Kanta. Bueno. Un dia yo bezi tu kara ermoza, kuando estavas durmiendo. Me paresio ke es una roza ke estava oliendo. Me paresio ke es una roza ke estava oliendo. O linda roza de primavera ke se avrio en durmiendo. O linda roza de primavera ke se avrio en durmiendo. Era tu kara muy, muy ermoza ke estava oliendo. Era tu kara muy, muy ermoza ke estava oliendo. I agora, si no vos durmitesh fin agora, no, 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 ok, ok. Si no durmitesh fin agora, al pareser ke vos vash a durmir kon el kante Durme, durme. Durme, durme, mi alma donzeya, durme, durme, sin ansia i dolor. Durme, durme, sin ansia i dolor. Ke es tu esklavo ke tanto dezea ver tu suenyo, mi linda amor, ver tu suenyo, mi linda. Siente, anjel, el son de mi gitara, siente, ermoza, mis males kantar, siente, ermoza, mis males kantar. Yo no durmo ni noche ni dia. Los ke aman, angusia los gia. Los ke aman, angusia los gia. Durme, durme, mi alma donzeya. Durme, durme, sin ansia i dolor. Durme, durme, sin ansia Renato, ten koraje, ijo, ke agora me suvio todo arriva. Ya saves, esta kultura ke le yamamos djudeo-espanyol o ladino, es una kultura de la Espanya, ke salio de la Espanya. Ama mozotros la adoptimos komo un trezoro, si? Bueno. Porke si konta, las romansas si kontan por reinas o dukes, no tenian los djudios ni reinado ni dukes, no tenian. Bueno. Savesh ke la afito a la reina? El rey ke muncho madruga. Konosesh? Ken disho si? Verdadamente, ya saves ke afito, en fin. Si, no saves de ke afito. Desgrasia, vengansa. El rey ke muncho madruga, ande la reina se iva. Topa la reina en kaveyos kon un espejo en su mano, dando lores a el alto ke tan luzia la kriava. El rey, por burlar kon eya, dos dadikas le ay dado. Estate, estate, andar leto, estate, estate, andar leto, tu me sos primer enamorado, tu me sos primer enamorado. Dos ijikos tuyos tengo, i dos ijikos tuyos tengo, i dos del rey se azen kuatro, i dos del rey se azen kuatro. Los del rey se echan aparte, i los del rey se echan aparte, i los tuyos al mi lado, i los tuyos al mi lado. Los del rey se visten de seda, i los del rey se visten de seda, i los tuyos sirma i perla, i los tuyos sirma i perla. Eya akavo volto la kara, eya akavo volto la kara, lo topo al rey a su lado, lo topo al rey a su lado. Perdon, perdon, sinyor rey, perdon, perdon, sinyor rey, es suenyo me asonyava, es suenyo me ay sonyava. Ya te lo perdoni, mi reina, ya te lo perdoni, mi reina, kon un yardan korelado, kon un yardan korelado. El rey ezvanesio su espada, el rey ezvanesio su espada, la kavesa la ay kortava, la kavesa la ay kortava. Estas palavras diziendo, estas palavras diziendo, La romansa s'akavava, la romansa s'akavava. Grasias. Ke sepash ke esta kantiga me la ambezi de, esta romansa, no es kantiga, me la ambezi de mi abuela, mi nona, i tenia 86. I kuando le demandi: "Nona, save?" "No se, i no me demandes mas muncho, ke ya me vinites fin aki." En akel momento me kanto dos romansas. La una es del rey ke muncho madruga i la otra es la esklava. Esklava es dishipla, es djudia dekolada, es no forastera. Esklava es palavra grega, es palavra grega, esklava. No se, i tambien en grego es esklavo. Ay otra palavra para esklava. Saves lo ke es esklava? Esklavaje. Dar punyo en basho. Bueno, es el kante de las dos ermanas. La una ke se fue, torno. Bueno, estas dos me las kanto mi nona. Mil ores al Dio, esta kon mi oy. Siempre estara kon mi mi nona porke me disho: "Yakoviko regalado, tu no te espantes ni ningunos, aparte del patron del mundo. Yo siempre estare arriva de ti." Esta arriva. I alguno, si te va a meter ojo i se va a dizir una palavra kontra de ti, pishin lo va a tomar arriva. Mi apelido o mi alkunya es Zarco i viene de Portugal. El mas famozo ke es de muestra famiya es el navigador João Gonçalves de Zarco, ke aunke se abolto a kristiano, kedo kon su apelido, kon su alkunya. I ke signifika la palavra Zarco? Zarco, en portugues antiguo i en arabe, es ojos mavis, ojos azul. Si. O ke son ojos azul o shashuto. Shashuto ke, komo ke diga shashuto? Kilush. Bueno, kilush, kilush, oui, oui. En arabe tambien, azark, azarka es azul. I de entonses ke empesi a buskar mi famiya. I vine al archivo de Lisbon i topi aya. Lo ke topi aya es un monton de kozas. Topi, lo vo azer kurto, porke topi nombre de sinko personas. Sinko. Yako Zarco, Izak Zarco, Nisim Zarco, Yosef Zarco i David Zarco. Sinko ermanos ke eran karpenteros, o komo dize mi nona, marangozes, ke es palavra grega, ande el rey Manuel, en el palasio del rey Manuel. Bueno, torni a kaza, mi padre no se mesklo tanto kon su famiya, le demandi a su tia, ke era mas grande de el, a lo menos en 30, 40 anyos. Le dishe: "Tia Korin, teniamos en la famiya karpenteros?" "De ke teniamos", me disho, "primos de tu padre, sinko de eyos estan bivos i sanos en Tel Aviv." "I komo son los nombres?" "Yako, Itzhak, Nisim, Yosef i David." "No", le dishe. Pasaron 500 anyos, los mizmos nombres i el mizmo ofisio. Ah, empesi a investigar. Fina ke se topo el livro ke konta sovre mi famiya. Mekubal. Wow, komo se dize mekubal? Kabala, ke, komo se dize mekubal? El ke ve. Komo un profeta? El ke ve. El ke ve lo ke va a afitar. Komo? Medium, puede ser. Mekubal es en la palavra ebrea. Atras. Komo? Navi, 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 profeta. Profeta, profeta. Ya dishe, si. Si, si. Profet, profet, ya save lo ke va a afitar. Si. Bueno, atras 12 anyos, un djudio en el kartier Balat de Estambol tenia algo kon el governo turko. Demando piadad de un avokato. I le disho el avokato djudio: "Komo me vas a pagar?" Le disho el ombre: "Mira, yo so solo en mi vida. Nunka no me kazi, no tengo ni mujer, ni ijos, ni ijas. Ama, si vamos a ganar, este apartamento, kuando yo me va a murir, es tuyo." Verdadmente afito. Este avokato tenia, bueno, el ombre gano, ama, despues de kuantos anyos partio. Le desho la erensia al avokato. El avokato tenia, tiene un, se fue la palavra, sofer. Eskrivano. Ya oyi 20 kozas. Eskrivano. Bueno, eskrivano. Richard Zimler. Si metesh al Google, lo topash. El demando a venir a Konstantinopol para eskrivir algo de Konstantinopol i le disho: "Topame un chiko pension." Le disho el avokato: "Para kualo pension, ke tengo kaza en Balat?" Akel vino, no ay menear. Tiene vijita de ermenis. Los ermenis kuando vienen no se van tanto presto. I el ombre, de balde, se asento un mez, dos mezes, tres mezes. Le disho el avokato: "No ay eskapasion." Disho: "No, kero vender el apartamento." Le disho: "Tu empesa, trae a la djente, yo pishin esto eskapando." Bueno, empesaron a derrokar la kaza i toparon abasho en un, otra palavra ke me... Komo? Sotano? Sotano? Bueno, toparon kartas eskrividas en ladino, Rashi, espanyol, atras 500 anyos. Bueno, el avokato no savia, se fue ande la komunidad djudia de Estambol i ayi miraron lo ke avia. 8 dias lo ke paso a la famiya de Zarco en Lisbon, el tiempo de Lisbon, en la Inkvizision ke avia. Konta por 8 dias lo ke afito a mi famiya en Lisboa. Bueno, oy estan estas kartas en el Muzeo Zulfari en Estambol, si. I konta por estos 8 dias de mi famiya i, al pareser, puede ser entre de 2 anyos, keren travar un filmo sovre este livro. El ke kere lo puede topar en el Google, Richard Zimler Zarco, lo topara. Bueno, esta un poko largo, no? No te durmites regalado? Bueno, agora ke? Ni yo se ande estamos. Bueno, deshalo los arvoles, empesaremos kon Arvolikos de almendra. Ke yo por ti, ke yo por ti me muero yo regalado. Suzana regalada. Tararam, param, pam, pam. Tararam. Ke yo por ti, ke yo por ti, ke yo por ti me muero yo. Ke yo por ti, ke yo por ti, ke yo por ti me muero yo. Arvolikos de almendra ke yo planti, por los tus ojos verdulis. Dame lisensia, ninya, ke yo por ti, ke yo por ti me muero yo. Ke Ke yo por ti, ke yo por ti, ke yo por ti. La puerta de mi kerida ya se avrio, de lagrimas ya se incho. Komo la primavera ansi salio la beya ninya ke amo yo. Ke yo. Se incheron mis ombros i mis brazos de los tuyos entrensados. Komo la primavera ansi salio la beya ninya ke amo yo, ke yo. Ke yo por ti, ke yo, ke yo por ti me muero, ke yo por vos, ke yo por vos, ke yo por vos me muero yo. Me disho Renato: "Kobi, tu vas a kantar una, dos, tres, kuatro, sinko akapelas, sesh akapelas, i a mi no." Renato! Se yama Eldio Alto, para, no se si konosen esta kansion. Es una kansion ke tambien se kanta en Sarajevo, en yugoslavo, i ke egziste en dos idiomas. Si. Es por eso ke yo keria tokar esta kansion. Selanik entero yo lo kamini. Komo ti, ija ermoza, ainda no topi. Orijinaria es kante turko, ama ay en espanyol, i ama es palavra turka. Selanik. Izo akapela, se repozo. Selanik entero yo lo kamini. Selanik entero yo lo kamini. Komo ti, ija ermoza, ainda no topi. Komo ti, ija ermoza, ainda no topi. Oh, Ke aire tan ermozo viene de Selanik. Oh, ke aire tan ermozo viene de Selanik. Ay, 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 muchachikas, a tres un metalik. Ay, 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 muchachikas, a tres un metalik. Üsküdar'a giderken altıda bir yağmur. Üsküdar'a giderken altıda bir yağmur. Katibinim setelete uzu, yedin çamur, aman Allah. Katibim ne kolalı da gömlek, ne güzel yaraşır. A la subida del Chaldi le tomo el batir. A la subida del Chaldi le tomo el batir. La bulisa ruzulachi altında kaldı. La bulisa ruzulachi altında kaldı. Dime si me keres i de korason. Dime si me keres i de korason. Mandare telegrafos a toda mi nasion. Mandare telegrafos a toda mi nasion. Avre tu. Ande esta? Yes. Avre tu puerta serrada, ke en tu balkon luz no ay. El amor a ti te vela. Partimos, roza, partimos, roza, de aki. Demandi por la tu ermozura, komo te la dio el Dio. La ermozura tuya es pura, la meresko solo yo. Ayde. Demandi por la tu ermozura, komo te la dio el Dio. La ermozura tuya es pura, la meresko solo yo. Grasias. Dos damas les disheron: "Leshos, leshos, leshos ke deven de estar en el Bedahen, en el Bedahaim, a las 8 la ora. Ke se murio uno, fulano murio." I vinieron las dos damas i se eskapo. Demandaron ande se estan asentando el siete. Le dieron el adereso a las dos. Kaminaron las dos. Vinieron numero 29. Batearon la puerta. El ke avrio la puerta Estava medio desnudo. I disheron: "Aki es el 29 ke vamos a venir?" El ombre las miro: "Si keresh, entra." Entraron las damas, afito lo ke afito. En saliendo, disho la una a la otra: "A tu marido nada no vas a kontar." Disho la otra: "I tu no vas a kontar nada a tu marido lo ke afito ariento." Disho la otra: "Yo no va kontar nada. Yo no va pasar por esta kaleja 2 anyos." Le disho la otra: "Bova arastada, a los 30 va a venir yeneyo." No entendistesh? Siete leshos, shiva. A los 30, ke es el kortar mes. Al 30, al mes ke viene, komo se dize en fransez? Disho, eya disho: "No va a pasar 2 anyos." Disho: "A los 30 va a venir yene", le disho la otra. Bueno, ke tenemos agora ayi, no? Ah. Saves? No. Maroko espanyol. Ah. Tristes muevas, tristes muevas, se dezian por Sevilya, ke se kaza el konde de Alba kon una dama de gran valia. Tambien, tambien i ayi se topa. I en Estambol. Tristes muevas, tristes muevas, se dezian por Sevilya, ke se kaza el konde de Alba, konde de Alba i de mi vida. Se paseava por su kuarto, donde yorava i gemia, sus blankas manos retuerse i sus aniyos torsia. Vio venir al konde de Alba kon toda su kompanyia. Konde de Alba, konde de Alba, konde de Alba i de mi vida. Ke me han dicho ke te kazas kon dama de gran valia, ken te lo vino a dizir? Ke mentiras no dizia. Mis bodas seran manyana, i a konvidarte venia. Esto ke oyo la ninya, de punta kayo la ninya. Ah, ke males son los amores, pero yo no lo savia, ke se pone al korason de abasho para arriva. Ya embrulimos enteramente. Ke keres agora? Adio. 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 Adio regalado. Ande esta? Ken save? Aki. Tu madre, kuando te pario i te kito del mundo. Ah, verdad? Ay diferente? Bueno. Es yo ke me rio, etsetera. La verdad es, adio. Tu madre kuando te pario i te kito al mundo, korason eya no te dio para amar segundo. Korason eya no te dio para amar segundo. Aki. Adio, adio, kerida, no kero la vida, me la amargates tu. Va, bushkate otro amor, aharva otras puertas, aspera otro ardor, ke para mi sos muerta. Aspera otro ardor, ke para mi sos muerta. Adio. Adio, adio, kerida, no kero la vida, me la amargates tu. Grasias. Mi nona no terminava la kantika ansina, mi abuela no terminava. Adio, tu no sos mas mio, torname el anio i arrematate de aki. Mi nona, de ke? No? Komo no, no? No vale? El ke esta en la, si, esta banyo. Esta banyo turko halis aki. Halis, verdadero. Halis a la turka. Ken estuvo en la, ay klasa kon doktor Shoshana Weich-Shahak ke estan empesando a kantar. El ke no vino, cha. Verdadamente ke la savesh? No se si savesh. En ladino savesh? No. Empesaremos en la verdadera. La kukaracha ya no puede kaminar porke no tiene marihuana de fumar. Si me kazo i tengo suegra, es kon una kondision. Si al anyo no se muere, la va a echar por el balkon. La kukaracha ya no puede kaminar porke no tiene marihuana de fumar. Kuando se va a murir mi suegra, la va a enterrar de boka abasho. Si se kere levantarse, ke se vaya mas abasho. La kukaracha, la kukaracha ya no puede kaminar porke no tiene marihuana de fumar. Los mansevos de agora no saver ni dar un bezo. Mi amigo el marinero ya me burrako el piskueso. La kukaracha ya no puede kaminar porke no tiene marihuana de fumar. Pam, pam, pam. Ya savesh, Grasias. Ya saves, kuando kanto esto, saltan las esfuegras ke dizen: "Oy no ay esfuegras negras". Esto es lo ke dizen. Yo les dishe: "Si no ay, de ke se eskrivio el famozo kante de agora? Enriva de las esfuegras". Me estan mirando a mi, no egziste oy esfuegras negras, al tiempo si avia. Bueno. Las esfuegras de agora son guzanos de pared, las esfuegras de agora son guzanos de pared. Los malmeten a los ijos ke lo azen de piedrer, los malmeten a los ijos ke lo azen de piedrer. No maldigas la mi mama, no maldigas sin razon. No maldigas la mi mama, no maldigas sin razon. Eya kuando era moza izo el amor kon mi senyor. Eya kuando era moza izo el amor kon mi senyor. Ize el amor kon tu padre, salio verro i me tomo. Izo el amor kon tu padre, salio verro i me tomo. No son komo los de agora ke deshan kon la dolor. No son komo los de agora ke deshan kon la dolor. Bueno. Si. Mi suegra, si, ya te dishe, no ay kante bueno de suegra. Mi suegra la negra kon mi se takinleya. Lava el lavado, frega el fregado, un dia la veren kolgada en el tablado. Kon mi se takileya. En el dia de la dulsuria, eya sembra la amargura, el guerko venga por la soltura. Un dia me vere sin mi la kon mi se takileya. I esto no esta eskrito en el line-up. Bueno. Komo yo nasi, no, no nasi. Es un mazal i una buena suerte ke esto aki en esta shena. Porke mi padre, ya vos lo konti a la klasa, mi padre era soldado i mi madre estava para parir. Komo moravamos una kaza al lado de otra, mi nona estava pronta a yamar al kualken, si no esta mi padre, a yevarme al ospital en Haifa, en Israel. Bueno, mi madre la yamo a la madre: "Mama, dolores, esto para parir". Akeya se haragano de levantar, miro la ora, 4 de la demanyana, no paren djentes, durmete, le disho. Mama, esto tengo parir, parir, no parir, si parir. Apenas vino mi nona, levanto la kolcha, kolcha, couverture, oui. Eya disho: "Aya lo vida al resien nasido ke esta saliendo", es lo ke di. Eya si kijo azerse komadre. En fin, me yevaron al ospital i mi mama me pario. Komo mi nona no me fiava de un ojo al otro. Kon razon, disho mi padre, te iva a matar debasho de la kolcha, siguro ke no te puede mirar, no te puede deshar de un ojo al otro. Esto era mi nona. Kuando tenia 16 anyos, mi padre tenia dos motosikletas, dos, no uno, dos. Le demandi permision para ke me de paras para tomar lesones, etsetera. Disho: "Tu? Enriva del motosiklet? No. Tu sos un, no puede, no puede, si puede". Me fui ande mi madre. Mi madre me disho: "Si tu padre no te dio paras, yo te va dar paras? No". Me fui ande mi nona. Dishe: "Nona, dame". "De ke tu padre no te dio?" Disho ke no iva dar. "Si tu padre no te dio, ni no". "Nona, da". "No, no, si ke no, ke si ke no". En fin, disho: "Te va dar, ama no digas ke es de mi. Va topar la bela kon tu padre. No digas ke es de mi". Bueno, Pasi los lesones, amanyana tengo, komo? Si, tomar la viernes, dishe, arrodeemos el motorsiklet a la noche, yo kon mi amigo, mi padre no va a ir, partimos. En tornando, bueno, no vide un arvol ke estava aya. Me entri djusto en el arvol. Ah, man, pela en la kavesa. Lo metimos del motorsiklet. A la de manyana mi padre se levanto. Apenas vido, torno ande mi, Korin, mira ke la afito, ken sera? Ken puede ser? Mi madre, kual le disho? Puede ser el ladron lo tomo. Le disho mi padre, avre bova rastada, el ladron lo tomo, izo aksidente, me lo trusho a kaza. Bueno esta. Es tu ijo, le disho. No puede ser, si puede ser. Aspera. Shin se va a levantar, preguntale. Yo kon alegria grande ke me levanti, ke afito, mi padre me disho, ke afito ayer? Le dishe, nada, nada. Aba, nada no. Alhad, alhad, tengo a pasar las egzaminasiones. Tu vas a pasar? I paras de ande? Para las lesones? Mira, dishe yo, en la klasa, unos kuantos ijikos demandaron ke les ayude en la leson, komo se dize שיעורי בית? Ke tu ya tienes una pajina yena en el tefter tuyo. Tu no saves ni eskrivir, me disho, tu puede ser tu ermana. Ken te dio paras? Le demando a mi madre, disho, no. Es parese tu madre. Es la nona. Ke venga. Mama, komo estas? Ke haber? Tu le dates paras a el? No. Pishin disho no. Tu no le dates paras a Yakoviko ke se ambeze? No. A la tersera vez se rompio. Disho, mira, Daniel, la verdad te va a dizir. Yo no le di paras, ama ay unos kuantas semanas ke estan pasando ke me esta viniendo a mankar paras en el portmone. Me izo el ladron agora. A ti te esta viniendo a mankar paras. Ya saves kuantas paras tienes en el portmone, le disho. Disho mi padre, mira, el puede ser es todo, ladron no es. Yo no le di paras, disho mi nona, la ke disho de no, no. Pasaron 25 anyos. Ya tenia dos ijos. Un dia mi padre en viernes, en komiendo a la tadre, disho, mama, te akodras ke le dates a Yakoviko? Yo no le di nada. Es kon esta nona ke me engrandesi yo. Siempre, siempre kon eya. Tenia el umor i tenia una memoria fenomenal de kantes. Ke dize, sinyora? Doktor Shahak. Tenia, no ay munchas en el mundo, ama el zahud, zahud es palavra ebrea, el zahud de mi nona ke se yo tanto. Mi madre save, ama no komo mi nona. Bueno, ande estamos agora? Ah, 4 anyos pasi yo kon mi amor. En fin, no mos tomimos. Afito lo ke afito. 4 anyos de amor en kuatro lenguas. Ah. Te dishe ke m'asperes en el bodre de la mar. T'asperi i no venites, yo me meti a yorar. T'asperi i no venites, yo me meti a yorar. 4 anyos d'amor kortezimos los dos. A la fin salvasion no tuvimos los dos. 4 anyos d'amor kortezimos los dos. A la fin salvasion no tuvimos los dos. Te dishe ke m'asperes en el bodre de la mar. Ta esperi i no vinites, yo me meti a yorar. Ta esperi i no, yo me meti. Hatırlar hey peri o mesut geceyi, çamların altından verdiğin buseyi. Beni mecnun etti, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen, Allahtan bulasın. Aşkımı inkar edersen, Allahtan bulasın. Chaque chanteur charmant sur les balcons fleuris, c'est pour toi que je chante les secrets favoris. Beni mecnun etti, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen, Allahtan bulasın. Aşkımı inkar edersen, Allahtan bulasın. מה תציץ כוכבי, מה תשאל כוכבי, האירה נא הכוכב את השביל לאבי. הוא נישא על סוסו בדרכים אפלות, בדרכי יהודה הוא שומר בלילות. Beni mecnun etti, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen, Allahtan bulasın. Kual agora ijo? Kual regalado? Ni yo se kual ke va a kantar agora. Konosesh a la sinyora Esterina Tsarfati? Ken disho si? Verdadmente? Bueno, bueno, la konosias? Vites lo ke izo? Ken konose mas? I eya la konose. Bueno, tu no la konoses. No. Ni esta en el line-up. Esterina Tsarfati, l'amor esta aziendo por Davicho de Hekim, ya se esta muriendo. Le esta paresiendo ke no se va a saver, lo kito de la mujer, pekado de su alma, ke el guerko le yeve el alma, pekado de su alma, ke el guerko le yeve el alma. Al dere a kaminar, a poko a poko, la djilve ke le aze, ya lo kita loko, ya lo kita loko, i de su meoyo, esto ke lo oyo, me topi solika, la senti kantika, me topi solika, la senti kantika. Ke kante? Ke kontinue? A pedaso de azno te yeve la landre, el dia de tu naser te agarra la komadre. Entre ijo i padre me keresh abatir, si el mundo se va a undir, mete el do en idea, Davicho kale ke sea, mete el do en idea, Davicho kale ke sea. A Davicho mi alma, de ke vienes tadre, el ijo se va a murir, diziendo ver al padre. Me demanda munchas hohentas i bakashot, Esterinika Tsarfati, l'amor esta aziendo, no le esta paresiendo, l'amor esta aziendo, no le esta paresiendo. El kante de la guerfana, savesh? Aparte de ti, Susana, ke aze ke la guerfana. No puede ser ke no. Uno. No ay un djudio aki? Bueno, empesare yo. Veremos ken no save. Aman, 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 dime ke keres, yo no me vo kon ti, ni si te mueres. Guerfana era yo, me abandonates, el Dio ya te pago, porke pekates. A djuzgo ya sali por ti, kerida, 15 anyos komi, ay de mi vida. Mansevi kon la flor, me vo murirme, sin ver nada de buen, no me vo irme. Aman, aman. Esto en kadenas, sangre no me kedo ni en las venas. Te kero ver, biju, un bezo darte, los fierros no me deshan alkansarte. Yedi kulevras en paseando, te akodras de mi ke esto yorando. Kuando yorava yo, tu te rias, el Dio ya te pago por tus falsias. Grasias. Ke sepash ke esta kantika ke paso, verdaderamente paso, atras kaji 150 anyos, tiene, a mi opinion, 14 estrofas. No, no las kanti todas. Si iva a kantar todas, ivamos a arivar al dezayuno de la demanyana. Renato i yo. Savesh el kante de kuna, Aruru mi alma? Durmite mi alma, durmete mi sol, durmete pedaso, ya vos durmitesh todo. No se lo ke kedo aki regalado. Kantimos, ken save lo ke kantimos? Avri la tu ventana. Avri este abajur, biju, avri la tu ventana, por ver tu kara morena, al Dio dare mi alma, por ver tu kara morena, al Dio dare mi alma. Si tu de mi te olvidaras, tu ermozura piedras, ningun ninyo te endenyara, en los mis brazos mueras, ningun ninyo te endenyara, en los mis brazos mueras. Avrite, tierra, avrite, i kuvrime ariento, i puede ser eskapare de este mal apreto, i puede ser eskapare de este mal. Si tu de mi te retiras, tu ermozura piedras, dingun ninyo te endenyara, en los mis brazos mueras, dingun ninyo te endenyara, en los mis brazos mueras. Grasias. Ya se okulto la luna, luna lunera, ya avrio su ventana la pikonera. La pikonera. Kon el... Venga. No, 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 no. La pikonera kon el pikonero. Ya vienen dias. Mas fuerte. Ya vienen dias. Arelumbrando sus klaras los olivares. Arelumbrando sus klaras los olivares. Ay, ke me digas ke si. Ay, ke me digas ke no. Komo no lo kerria ninguno, lo kero yo, mi pikonero, komo el pikon. Por tu kulpa, kulpita, yo tengo negro negrito. Ya vienen dias, ya vienen dias, arelumbrando sus klaras los olivares, arelumbrando sus klaras los olivares. Ay, ke me digas ke si. Ay, ke me digas ke no. Komo no lo kerria ninguno, lo kero yo, mi pikonero, komo el pikon. Por tu kulpa, kulpita, yo tengo negro negrito en mi korason. Bravo! I antes de terminar, no, komo no? A la tierra ke ay en Granada, vivista en tierra lejana, una dama kontesa i formal, ke es pura seviliana lejana. Tani la yaman de nombre, ke es mas bonita ke un sol, no kamela le sinto real, ke es pura gitana rondan. Su blanko panuelo la roza tendra, ke no ay una novia mas guapa de eya. Ay, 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 ay. Ay, Tani, Tani, ke mi Tani. Ay, Tani, Tani, ke mi Tani. Ay, Tani, Tani, gitana morena no avia ni avera. Ay, Tani, Tani, ke mi Tani. Ay, Tani, Tani, ke mi Tani. Ay, Tani, Tani, gitana morena no avia ni avera. Una i una, dos, dos. No sale la kuenta porke le falta un churumbel. Una i una, dos, dos i una, tres. No sale la kuenta porke le falta un churumbel. Bueno. Si ya estamos ayi. Ya viene el negro zumbon, bailando alegre el bayon, repika la tatumba, yama la mujer. Otra pam. Ya viene el negro zumbon, bailando alegre el bayon, repika la, i ama la mujer. Tengo gana de bailar i me vo kompas, i de todos kuando me ven pasar. Chika, donde vas? Me vo a bailar el bayon. Tengo gana de bailar i me vo kompas, i de todos kuando me ven pasar. Chika, donde vas? Me vo a bailar el bayon. Ya no estas mas a mi lado, korason. En el alma solo tengo soledad. I si ya no puedo verte, porke el Dios me izo kererte para azerme sufrir mal. Siempre fuites la razon de mi egzistir. Adorarte para mi fue relijion, i en tus bezos enkontrava el kalor ke me brindava el amor i la pasion. Es la istoria. Otro igual ke me izo komprender todo el bien ke le dio luz a mi vida, apagandola despues. Ay, ke vida tan oskura, sin tu amor no bivire. Mira, a mi opinion, ya kedo la luvia. Si, o, eskapo, eskapimos, no? No eskapimos? A, bueno, bueno. Bueno, atras dos dias kantates kon la kantadera Ventura, ke kantates Yerushalayim shel Zahav, verdadmente? En ivrit, no? Bueno, en ladino se puede kantar tambien. Ay, de regalado. Yerushalayim de oro sos, sos luz del mundo i de kovre sos. Es tus kantes ke yo kanto kon muncho amor. Yerushalayim shel zahav veshel Alo lehol shirayih ani ki. A ver tan limpio i tan klaro, kon aromas de arvoles, los sonos de kampanas volan kon aires de freskor. Yerushalayim. Tantas luzizikas chikas aklaran la sivdad. Tu sientes el shofar de gloria, shofar de libertad. Yerushalayim shel zahav veshel nehoshet. Grasias. Atras 80 anyos, antes de terminar, porke empeso la luvia de muevo, me disheron. Ay luvia, yene, si. Atras 80 anyos eskrivio en Salonik la kantika de la orasion para Tzion. Tzion i Yerushalayim es to idio, es lo mizmo, to idio en grego. Israel, tu luz ermoza i santa, kuanto tu sos dezeada. Alevanta i tu sola kanta, ke sos muestra tierra Israel. Alevanta i tu sola kanta, ke sos muestra tierra Israel. La tu ermozura mos enkanta kuando el dia empesa a esklareser, i tu puevlo nunka no se kansa de traer la paz en Israel. I tu puevlo nunka no se kansa de traer la paz en Israel. Grasias. Toda. I esto se eskrivio mas de 80 anyos en Salonik. Komo las palavras estan keilu, komo se dize keilu? Komo? Komsi se eskrivieron oy. Lo ke parese ke se eskrivieron estas palavras djunto oy. Kuando rey Nimrod al kampo salia, mirava en el sielo i en la estreyeria, vido luz santa en la djuderia. Abraham Avinu. Ay de regalado. Abraham Avinu, padre kerido, padre bendicho, luz de Israel. Abraham Avinu, padre kerido, padre bendicho, luz de Israel. La mujer de Terah kedo prenyada. De dia en dia el le preguntava: "De ke tenesh la kara tan demudada?" Eya ya savia el bien ke tenia. Sierto lo aremos al verdadero El. Saludemos al kompadre i al moel, ke por su zehut mos venga el Goel i arima a todo Israel. Abraham Avinu, padre kerido, padre bendicho. te bendicho, luz de Israel. Grasias. Grasias a mi kolaboradora, doktor Shoshana Weich Shahak. I al uniko ke no se fuyo, al regalado Renato Kamhi. Bueno, munchas grasias. I nochada buena. I ke tengas todo bueno. I ya no me kedo mas bendisiones. No, ma no se levantaron, estan sentados. No. El duet muevo ke nasio, ni 9 mezes kresio, 3 dias. En 3 dias lo pario. Ken kere tomar konsejo? Ke venga aki, yo le dare. Ken kere kazar mansevo, ke no aspere kamoni a la vejez. Kamoni es yo. I agora por mis pekados, yo me kazi de 36. Me dieron una ijika ke no tenia 16. Ah. Ken kere tomar konsejo, ke venga aki, yo le dare. Ken kere kazar mansevo, ke no aspere a la vejez. I agora por mis pekados, me kazi de 36, me dieron una ijika ke no tenia 16. Eya era mujer pompoza, yo un ombre gastador. Gasti lo mio i lo suyo, i lo ke su padre mos dio. I agora por mis pekados, yo me fiz enkargador. Eya avre la lana, yo enkargo el algodon. A mi no me pario mi madre para ke avre lana yo, sino mis manikas blankas lavrando seda i klavedo. Renato Kamhi. Bueno. Ah, kon el grupo. Kuantos ay aki del grupo de Susana? Una, dos, tu saves. Kuatro, kuatro, sinko, sinko. Ah, ya se, el tapon de pila keresh vozotros. Ah. No? poko, poko, poko. Poko le das la mi koskuegra, poko le das la mi koskuegra, poko le das a la vuestra ija, vuestra ija la kerida. Le dare siete kamizas, le dare siete kamizas, uno ke se troke kada dia, una ke se troke kada dia. Ines poko mi konsuegra, ines poko mi konsuegra, poko le das a la vuestra ija, vuestra ija la kerida. Le dare siete shalvares, le dare siete shalvares, una ke se troke kada tadre, una ke se troke kada tadre. Yene. Ines poko la mi konsuegra, ines poko la mi konsuegra, poko le das a la vuestra ija, vuestra ija la kerida. Le dare un yardan de oro, le dare un yardan de oro, ke se lo goze kon el suegro. Se lo goze kon el novio. Ines poko la mi konsuegra, ines poko la mi konsuegra, poko le das a la vuestra ija, vuestra ija la kerida. Le dare un mazal muy bueno, le dare un mazal muy bueno, ke se lo goze kon el suegro, ke se lo goze kon el suegro. Ayde! Ines poko la mi konsuegra, ines poko la mi konsuegra, poko le das a la vuestra ija, vuestra ija la kerida. Esther Keren. I se lo ambezo en los ultimos dias en la klasa. I Lina. Si, si, saven, porke les agrada, ya saves. I Pinhas, nahon? Kualo te agrada regalado a ti? Los kaminos de Sirkiji se incheron de arena. Yo vo pasar i vo tornar por verte a ti, morena. Morena tu, moreno yo, ven mos espozaremos. Si no te keres espozar, ven mos frekuentaremos. Djusto le vino del espozo. El tu papa me prometio kampos i vinyas. Yo no te endenyo a ti, pasha. Tapon de pila. De pila, si. La sinyora novia. Kuala? Ya la kanto, ya disho, ni por tapon de pila no kere. Ya salio de la mar la galana. Ayde. Stella. Tapon de pila? Los kaminos de Sirkiji son yenos de arena. Los kaminos de Sirkiji son yenos de arena. Yo vo pasar, yo vo tornar por ver a ti, morena. Yo vo pasar, yo vo tornar por ver a ti, morena. Morena tu, moreniko yo, ven mos espozaremos. Morena tu, moreniko yo, ven mos espozaremos. Si no te keres espozar, ven mos frekuentaremos. Si no te keres espozar, ven mos frekuentaremos. El mi padre me dio a mi kampos i vinyas. El mi padre me dio a mi kampos i vinyas. Yo no te tomo a ti, pasha, ni por tapon de pila. Yo no te tomo a ti, pasha, ni por tapon de pila. Bravo, a? Tienes mas? Porke ya esta dezayuno regalado. Mira, ay aki otras unas 20 personas ke saven kantar Hal Negro ke mos vino. Kual? Kual? Atikva, Atikva. Ayde, kanta la ke keras. Ya salio, ya salio. Ya salio de la mar la galana. Kon un vestido ali blanko, ya salio de la mar. Ya salio de la mar. Mar i la arena, entre la mar i la arena, mos kresio un arbol de kanela, ya salio de la mar. Ya salio de la mar. Entre la mar i el rio, entre la mar i el rio, mos kresio un arbol de membrillo, ya salio de la mar. Ya salio de la mar. La novia se va a ir al banyo. La novia. El novio ya la esta esperando, ya salio de la mar. Ya salio de la mar. Ya salio de la mar. Una, dos. Tu no kantates. No, la de al lado, la de al lado, la de al lado. Ay, tu si, i eya save. A, eya metio a todos, metio, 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 metio. Eya no se konto, parese. Desi para si no se konto. A la 1 yo nasi, a las 2 me engrandesi. A la 1 yo nasi, a las 2 me engrandesi. A las 3 tomi amante, a las 4 me kazi. A las 3 tomi amante, a las 4 kazi. Ensi esta virtuoza, ninya de mi korason. Ya la la la. Ya la la la. Dime, ninya, donde vienes, ke te kiero konoser. Dime, ninya, donde vienes, ke te kiero konoser. Dime si no tienes amante, yo te are defender. Dime si no tienes amante, yo te are defender. Ensi esta virtuoza, ninya de mi korason. Ya la la la. Ole! Ya la la la. la, la. Bravo! Ester Angel? Tu nombre es Angel. Perlika. Perla. En la mar kresen, en la guerta kresen flores, en la mar kresen korales, en mis korason amores i en tu boka falsidad. En mi korason amores i en tu boka falsidad. A la una nasio alma i vida i korason. Grasias. Bueno, grasias a todos. Otra. Una tarde de verano pasi por la moreria i vi una mora lavando al punto de un agua fria. Yo le dije, mora linda, yo le dije, mora bella, deja bever mis kavayos de estas aguas kristalinas. No soy mora al kavayero, ke soy de Espanya nasida, ke me kautivaron moros dia de Paskuas Florida. Si keresh venir konmigo, a Espanya te yevaria, i la ropa al kavayero kon ke yo la dejaria. Lo ke es de seda i grana en mis kavayos iria, i lo ke no vale nada, el rio lo yevaria. Al pasar por estos kampos, la ninya yora i suspira. Por ke yoras, ninya bella? Por ke yoras, ninya linda? Yoro ke por estos kampos mi padre a kazar venia, kon mi ermanito Alejandro i toda su kompanyia. Avrir puertas i ventanas, balkones i galeria, ke por traer a una novia traigo yo una ermana mia. Mira, la mayoria de djente ya se fueron. Vos espantash de ir solos a kaza? No keren levantarse. Pa, pa, pa. Ay djente de la Bulgaria aki? Orijinaria de Bulgaria? No. Bueno, no, no, no. En la boka de la djente estamos i por esto no mos espartamos. En la boka de la djente estamos i por esto no mos espartamos. Rie, baila i kanta, Metalik no damos. Kada noche en un lugar estamos. Rie, baila i kanta, Metalik no damos. Kada noche en un lugar estamos. Una noche en tu kaza, otra en mi kaza. La sezon ya es agora de pasar la ora. En la boka de la djente estamos i por esto no mos espartamos. Rie i baila i kanta i paras gastamos. Kada noche en un lugar estamos. Rie, baila i kanta i paras gastamos. Kada noche en un paseo estamos. Grasias. I nochada bueno, grasias a Renato. I agora, i agora, no, no, no va a kantar mas, no va a kantar. Munchas grasias a Jenny Lanori Fresco. François Azar. A mi kolaboradora Suzana Weich Shahak. Renato Kamhi. Jean-Pierre. I a vozotros regalados, ke no me mankes. Para kada anyo mijorado.